Ukakwatiwa ndi Mnyamata Ocheperako ku Zaka ndi iweyo chimachitika ndi chiyani? Video iyi tikuyipanga chifukwa chonena kuti tinapanganso video ina imene tinanena mwamuna akatenganso mkazi Ocheperako ku Zaka ndiye kuti chimachitika ndi chiyani. So palibe vuto linali lonse mkazi akakhala kuti ndokulirapo kukwatiwa ndi Mnyamata Ocheperako ku Zaka. Andipatokha difference ena imatokha 10 years or even more, ndiye palibe vuto linali lonse. Komano mukazindikira chimene chimachitika muzaona kuti life experience yanu, marriage experience yanu izakhala yosangalatsa kwambiri. Chinthu number 1 chimene mukuyenera muchidziwe, different life stages. Mukuyenera mudziwe kunena kuti anthu inuyo pamene popo ndiye kuti muli mu stage osiyana. Wina ndokulirapo wadutsa zambiri zochitika, wina ndocheperako wadutsa zochitika zocheperako. Ndiye mukadziwa zimenezi pa nthawi ngati imeneyi chomwe chimachitika njoti mwamunayo mumvetsetse amakhala kuti akupanga learn ma responsibilities. Sinanga akukula ndiye akuphunzirana udindo kuti kodi ndi chiyani chimene iyeyo akuyenera achite. Komanso nthawi imeneyi mwamunayo chifukwa ndocheperako ku Zaka ndi inuyo imakhala ndi nthawi imene akupanga career and identity development. Akuzindikira zoti zimuthandizire pa moyo wake olo banja lake, komanso identity yake kuzizindikira kuti kodi ndingathe kuziyimira pa ndekha iti ndine ndani, udindo wanga ndotani. Komanso emotional growth akukhwima mu nzeru zake. So inuyo ngati muli mzimayi wokulirapo mu Zaka mukuyenera mumvetsetse mwamuna wanu kuti pa nthawi iyi akupanga undergo zinthu ngati zimenezi. Ndi akamadutsa mnyengo imeneyi pamachitika ma conflicts otani, pamakhala ma conflicts angapo. Ndithu nthawi zambiri umatha umazoona ngati kuti mkaziwe umamuona mwamuna uja kuti sali stable. Uyutu zochitika zake ndiye zachimwana abeti, uyutu ndosakhwima mmaganizo eti. Ndiye mwamuna zimamuchitikira ndi chani? Iye uja amazoona ngati kuti mwina make akufulumizisidwa, akulandira pressure and are rushed into doing some other things zimene zili zokhwimirapo or ziganizo zokhwima mbanja munje. Cha number 2 chimakhala chiyani? Natural leadership from her. Sisi mzimayi ndokulirapo eti ndiye amakhala kuti iyeyo alibe experience yochulukirapo kumposa mwamuna, wakumana ndi zambiri, waona zambiri, waphunzira zambiri. Ndiye responsibility kapena kuti experience yake ijayo amayika pa mwamuna uja kuyamba kumpanga guide. So what to expect during this time? Mkazi amamulangiza mwamuna komanso kumampanga direct pa zinthu zochitika zambiri. Ndiye she manages emotional or practical matters. Amakhala akumpanga manage mankhani zokhwima maganizo, ziganizo zimene zolimbirako and practical matters. And during this time pamakhala ndithu ma conflicts. And ma conflicts ake amakhala nena kuti mwamuna uja amayamba kuona ngati kuti akutreatedwa ngati kamwana. Komanso mkazi amayaona ngati kuti I think she may feel tired of always leading. Kuti ineyo mwamuna amene ndizingomulamula ndine zochita or ndizimuza ndine zochita zisazayamba kuti bowa or zayamba kundikwana ndatopa nazo. Komanso chinthu cha number 3, pressure on his masculinity. Mwamuna amayamba kufira kuti ubambo wanga ujatu ndiye kulandira pressure. Ndiye since tukhala mu dziko limene society nthawi zambiri malingana ndi culture yathu kuno ku Africa komanso mwina ma continents ena, society imapanga expect mwamuna kuti ndi amene akuyenera azitsogolera komanso ndi amene akuyenera azipanga provide mbanja muja. So during this situation what to expect? Chimene chimachitika nchonena kuti mwamuna uja he tries to prove himself kuti aoneke kuti ndine mwamuna, right? So you argue ndi mkazi wako, usoma ndone ngati ndine wachichepere, I can provide, ndine mwamuna, sine mwana, ndi zina zambiri. Komanso chimene chimachitika nchonena kuti he may overwork or withdraw. Since akuona kuti anthu mukuyembekezera zambiri kuchokera kwa iye uja amapanga overwork, amagwira ntchito kwambiri and akatopa kwambiri he withdraws. And during this time pamakhala conflicts otani, he feels inadequate or insecure. Mwamuna amaona kuti I think itu ineyo sine okwanira, komanso ka insecurity kachakamapanga kick in. So chimamuchitikira mzimayi ndi chiyani during this time? She may lose respect if he struggles. Akamona kuti mwamuna wake uja akupanga struggle or akukanika kuyendetsa zinthu zina zake amasiya kumutani kumulemekeza. Chinthu cha number 4, insecurities on both sides. Mbali zonse ziwiri sinanga pali age difference ndiye imapanga create not ma silent fears, kuyamba kuopa zinthu zosadziwika. So chimachitika nchiyani? Nthawi ngati imene iyi chimene chimafunikira ndi assurance from both sides. Mwamuna amamuona kuti poti mkazi uyu ndi wokulirapo kuposa ndine, mwina aziyenda ndi anzake okulirapo kuposa ine. Komanso mkazi mwamuna wocheperapo, mwina mwamuna ndi wocheperapo aziyenda azisakati atsikana ndi azinzake. So pamakhala ma insecurities, kuchitirana nsanje, kuyang'anirana mmafoni, kukayikirana ndithu. And ma conflicts amene amachitika during this time, she fears younger women, men ndanenera, komanso he fears being
compared and disrespected. Mwamuna uja amaona kuti mwina ari mkazi uyo azindipanga compare ndi azimuna ena komanso mwina sazindilemekeza. Chinthu cha number 5, energy and lifestyle differences. Nthawi ngati iyi tidziwe kunena kuti wina wake ali ndi energy yambiri komanso lifestyle yake ili so high kumposa munthu wina wake. So mwamuna since ndi wachichepere amakhala akufuna activities zochitika, pomwe mzimayi samafuna zogulugusha ngati zimene zamangofuna stability. So during this time what to expect? Lifestyle adjustments. Chimene imafunikira kuchita pa nthawi iyi ndi kungopanga adjust lifestyle kuti mpake suit wina aliyense. And during this phase imachitika njani? Ma conflicts amene amakhalapo, he feels restricted. Mwamuna uja amaona ngati kuti akumpanga restrict, akundiletsa kuti ndisamaonere mpira usiku, akundiletsa ma out ndi zina zambiri. So mkazi uja she feels exhausted, overwhelmed. Ndikhalidwe limene lili amatopa nalo and amakhala so overwhelmed. Komanso chinthu cha number 6 chomwe chimachitika kwa mkazi okulirapo akakwatiwa ndi mwamuna amene ali ocheperako ku Zaka ndiye communication gaps. Pakati pa anthu awiri amene malumikizanidwe awo pamakhala ndithu gap. Sinanga maturity levels jet imapanga affect expression. Wina ndokhwimirapo muzochita munzeru ndiye zimapanga limit or zimapanga affect how you guys express to each other. So what to expect during this time? Learning each other's communication styles. Pangofunika kuphunzirana kuti kodi mzanga yamamva ndikampangira motani. Basi ndekuti you get rid of communication gap problem yomwe ingathe kupanga arise. And during this time pamakhala ndithu ma conflicts, mwamuna uja amayamba kupanga avoid ma talks. Kuti mukambirana za serious amayamba kupanga avoid. Sanga maona ngati kazi uja amangondichulukira nzeru amwene. And at the same time mkazi feels unheard or unappreciated. Kuti mwamuna yutu ndiye samandimvera komanso samandithokoza. That's the conflict yomwe imakhalapo. Komanso chinthu cha number 7, financial and emotional imbalance. She may be more established. Mkazi atokhazo dali establish kale and mabanja oterewa amatopeze kuti mina mkazi alikale pa ntchito chabwino and then mwamuna sakugwira ntchito yabwino. So what to expect? Chimene chimachitika chimangofunikira kuchita nthawi iyi ndi kupanga na support komanso guidance. And ma conflicts amene apanga arise during this time amakhala onena kuti he feels dependent. Mwamuna zimayamba kumubore, ine ndi ngondalira mkazi yura zindipangira china chilichonse ine sindikufuna ndizitero. And mkazi chimamuchitikira nchani? She feels overburdened. Na mzimayi kuti azipanga provide for the home or for the house. Nthawi zambiri amaona ngati ndi burden. Kuti pa nyumba pano mwamuna ndine, ndi ndizingokudyesani ndine. Ndi zina zofanana napo zimene amatha kuyankhula. Chinthu cha number 8, boundary conflicts. Mzimayi akakhala okulirapo kumposa mwamuna pamakhala ma boundary conflicts. Ndeti kanena kuti ma boundary conflicts, the different views on freedom and respect. Mmene wina amaonerera freedom komanso mmene amaonerera munthu kumulemekeza mzake aliyense amaziona mosiyana. What to expect during this time? Chimene mufunikira ndi kupanga discussion on friends, outings and habits. Kukambirana nkhani za ma friends, how you guys hang out with your friends or ma habits anu or ma outings anu. Kungokambirana ndi kupeza kuti tipange bwanji kuti ichi chisakhale burden pakati pathu. So during this time pamakhala ndithu ma conflicts. Imayamba kukangana nthawi, you are spending so much time with your friends. Ma priorities oneka ngati uneyo sumandipanga ngati priority, umapanga prioritize anthu ena. Komanso ma behaviors ikhodi yako sichili bwino. Taona ukumakalezera ndazi zako, kumanyamuka kumapita kunja ndazi zako. You argue over these things. So mwamuna amafeel controlled. Kazi uyo ndako ndipanga control. Kenakali kosafuna azita nduza ndiyeyo kochita. And at the same time mkazi amafeel disrespected and unheard. Kuti mwamuna isakundilemekeza once akundimva zimene ndikumuuza. Chinthu cha number 9 chomwe chimachitika, external pressure and influence. Sinanga mkazi ndokulirapo, mwamuna ndocheperapo. So society mostly maga ya Africa komanso mwina ma continents ena amayamba kumujaja. They often judge these marriages. Kuti atamone ni mzimayi ndokulirapo. So whatever is happening there amaona ngati ndi influence ya mkazi. Mkazi ilo akatero ndamene akwauza yowaja zochita. So pamakhala negative opinions and respect ma negative opinions kuti akhalapo mbanja mwana anthu akukambirani zosakhala bwino. So pamakhala conflicts. Friends undermine the relationship. Azinzako ayiwe mwamuna amayamba kupanga undermine relationship yako. Even azinzake mkazi amani niyo ndi mnakwatira ndi mwamuna wang'ono mwakutumako. So they start undermining and pakati pano pamayamba kukhala kukayikirana komanso resentment imapanga grow kufeel out I think inala kuitsatu ine. Chinthu chomalizira cha number 10, mudziwe mayi kunena kuti mwamunayo akula ndithu, he will mature and assert himself. Akula ndithu and in the process of iyeyo kukula chimene machitika confidence yake imapanga increase, amayamba kukhala ndi ma stronger opinions. And during this phase pamakhala ndithu ma conflicts. She may struggle to release control. Sinanga mzimayi amamtsogolera mwamuna all this long. So amakanika be kuti asiye kuti ampase mpata mwamuna not to lead. She continues to control the man and zimabweresa mavuto and he may push back strong
strongly and mamuna akazindikira zimene zamapanga pushback usamandilamulire zochita kusamandiuze zochita ndakulatu mwakuti uthenga wanga ungakhale otani womalizira mkazi wokulirapo kukwatiwa ndi mwamuna ocheperako ku Zaka palibe vuto lililonse mukazipanga handle bwinobwino zinthu zimene zizi muona kunena kuti respect ndiyomwe ikuthandizireni kuti banja lanu likhale labwino pakhale patience pakati panu pakhale kukhwima munzeru komanso maganizo komanso pakhale flexible leadership chifukwa mukazipanga handle bwinobwino zimenezi makhaso ndi banja labwino kwambiri losiriritsa kwambiri lomwe limakhala supportive and balanced komano mukakhala kuti simunazipange handle bwinobwino pamakhala power struggles and resentment wina umazolanga kuti mina napanga chiganizo cholakwika komanso kulimbirana kuti kodi wamphamvu ndi ndani m'banja muno and zikatero zinthu banja silimakhala labwino. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for watching and see you in the next one.